Oc, yie naaiv mingh same day lorqc, mv baac different time hnangv oc. Aengx gorngv deix wuov part two, mbuo biaux jienv cuotv taux Yunnan Saengv, cuotv taux Mungv Laac. Mv nzunc yie aengx go over diqv dien, ndau wuov aengx mangc jienv njiec. Liuz mbuo yiem ndau wuov taux Janx-Lauv aengx biaux jiex Janx-Taiv wuov norm dorngx wuov. Mv baac yie go over wuov jiex daaih dien. Wuov nyei, benx zuqc mbuo gorngv nyei nzunc ndaauv naaic, mbuo mv tengx fungx faaux gu'nguaaic ndau tiem oc. Mbuo zoux nangv nangv nor, yietc hnoi i buo baan yaac mv benx nyungc, 10 minutes or below 20 minutes. Liuz yie naaiv mingh aqv, ndau yie aengx gorngv deix borqv naaiv part three oc. Part three maaih wuov detour nyei map mbuox jienv mingh hnangv nor mingh wuov, se bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz juangc yietc norm nzutv, juangc norm gorn nyei fingx leiz oc. Bun mbuo aengx taux jienv da'nyeic bung, da'nyeic jauv, da'juangc norm jauv, diuh jauv cuotv nyei yaac hnamv daaih zien aqv. Yie yaac yangh duqv taux yiem wuov jiex Naamh Jing cuotv dorng, baac jing cuotv ndiev saau, cuotv ndiev Guangv Xi, Jangx Dong, yie mingh dorng tong borqv Janx-Lauv gapv-jaaix wuov, Mungv Laauc taux borqv gapv-jaaix. Yie mingh dorng nzengc, yie cingx daaih haih wuov gorngv bun mbuo hiuv. Yie hnamv daaih, yie mingh naaiv buo, i nzunc oc, dauh nzunc naaiv mingh yiem Beijing mingh taux dorng wuov ndiev Yunnan Saengv, taux wuov ndiev Mungv Laauc, Mungv Laix taux ndiev mi'aqv. Gaax da'nyeic nzunc naaiv, 2005 wuov mingh Naamh Jing, aengx cuotv taux ndiev Jangx-Fai, Jangx Dong mingh. Ih cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo nyei gouv naaic yie haih gorngv duqv deix bung hungx bun mbuo hiuv. Mv baac benx wuov deic-bung nyei mienh naaic ninh mbuo maaih norm ziangh hoc nor ninh mbuo, mbuo mienh nyei jauv aqv, ninh mbuo hei nzengc mi'aqv. 60 hnyangx, yiem 1943 mingh lorz 84 naaic, ninh mbuo Zong Guoqv nyei ninh mbuo ziouc guangc duqv nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Lorz maiv nangc dien mbuo mienh nyei jauv. Se mv nzunc aeqv, yie aengx bun mbuo mangc deix wuov, mbuo nyei detour oc, mbuo nyei wuov map wuov. Ok, mv nzunc aeqv, yie gu'nguaaic wuov part two wuov njiec borqv jienv, borqv jienv njiec taux naaiv part three naaiv Nzaeng Nzangv, mbuo piu jiex koiv wuov Nzaeng Nzangv fangx oc fatv jieqv naaiv. Liuz jiex daaih, mv nzunc yie nuqv naaiv bun mbuo mangc. Jiez gorn dien naaiv, Naamh Jing deix naaiv lorqc. Maiv nangc njang. Naamh Jing daaih, Naamh Jing Zong Guoqv yiem naaiv oc. Naaiv aengx mbuox nzunc naaiv arrow njiec naaiv. Ninh hnamv daaih mbuo mv guanh mienh naaiv wuov zanc naaiv, ninh mbuo gorngv buatc ndiev Naamh Bung kungx borngz mba'lingc. Naaiv jiex buo i hnyangx mv duih mbiungc mv ndiev naaiv, mangc jiex Taiwan wuov bung, mangc cuotv ndiev mv bung buatc borngz mba'lingc. Mbuo zuqc biaux cuotv ndiev. Naaiv mbuo i mangc mv guanh mienh naaiv daaih mbuo biaux jiex Taiwan, mv baac jiex mv lortv wuov leih go haic. Maaih jauv gan naaiv cuotv naaiv koiv gan nyanv njiec, maaih jauv cun njiec naaiv Fujian oc. Jiex daaih aengx gapv naaiv, gapv jienv naaiv liuz wuov nzunc aeqv, Naaiv norm dorngx naaiv koiv naaiv se ngaam bieqc huaav mingh, benx koiv ngaam bieqc huaav naaiv Guangv Dong ziouc fov naaic ninh se benx huaav mingh. Se gorngv nzangv ninh haih hiou jienv mingh naaic, ninh hiou jienv hungx jienv naaiv mingh cingx daaih mingh. Ninh mbuo gorngv, o, dorh lorh gaeng dangc mangc zuqc ngaanc Guangv Dong sen wuov dongh naaiv. Liuz cingx daaih yiem naaiv caux ziouc fov lorqc, qangx weic yiem naaiv aengx gorngv baan oc. Maaih jauv faaux Cin Jaa Dongc, maaih jauv faaux Gueix Zou, maaih jauv jiex Yun Naamh. Liuz mv nzunc mbuo buatc maaih jienv jieqv, maaih jienv jieqv dimv i dimv naaiv. Dimv naaiv, naaiv maaih mienh yiem oc. Yiem mv jiex baeqc mv deix naaiv Zong Guoqv, mv deix naaiv Zong Guoqv baeqc naaiv, dimv jieqv naaiv ninh se yiem camv norm saengv oc, maaih naaic maaih mbuo Iu-Mienh yiem aqv, fingx Yaauh yiem aqv. Liuz wuov nzunc aqv, liuz naaiv yangh naaiv Vietnam, Vietnam deic-bung mbuo muoz-doic mienh muoz yiem Vietnam deic-bung, mbuo se maaih dauh baav haih taux Naamh Ging nyei fai? Se gorngv mbuo maiv taux jiex nor, naaiv zien nyei oc. Meih mbuo yiem naaiv Jangx-Fai Saengv jienv naaiv jiex naaiv nqemh nyei gapv-jaaix, jiex hungh heic nyei, jiex naaiv Vietnam hnangv nor. Liuz wuov nzunc cuotv naaiv yangh mv deix benx Vietnam deic-bung oc. Liuz naaiv maaih jienv louc jienv jiex. Liuz yie mbuox mbuo naaiv, mbuo yiem Yun Naamh Saengv, Yun Naamh Saengv yiem naaiv, Yun Naamh Saengv naaiv mbuo jiex norm dorngx naaic oc. Ndau naaiv, jiex norm dorngx. Mbuo naaiv maeng naaiv, yiem mv mengh hlang baeqc naaiv, yiem Yun Naamh Saengv aqv. Mbuo ziouc naaiv jiex naaiv Mungv Laac naaiv. Mungv Laac naaic loz-hnoi benx Janx-Laauv deic-bung lorqc. Gorngv Muangv Laac, Sipv Sorng Baan Naah naaic, naaiv se Janx-Laauv nyei laangz, mv baac cuotv ga'naaiv benx Janx-Kaeqv gunv mingh norm dorngx hnamv mengh baeqc. Wuov zanc mbuo taux naaic lorz nor yie hnamv daaih aqv. Yie hnamv daaih naaiv wuov corc Janx-Laauv gunv nyei. Liuz nzunc mbuo yiem naaiv gapv-jaaix naaiv, yiem naaiv jiex bieqc Mungv Laac daaih, yiem naaiv Mungv Laac liuz, mbuo mv guanh cuotv nor naaiv, yie nuqv jienv jiex naaiv oc naaiv. Jiex naaiv, naaiv ndaaih nqaeqv naaiv, naaiv ndaaih. Nyungc kang ndaaih hnangv nor faaux taux naaiv daaih. Mv kang naaiv ndaaih aeqv, hnangv nor daaih. Taux naaiv nzunc mbuo yiem naaiv Mungv Laac aeqv, ziouc naaic yietc zaqc jiex jiex ndau naaiv Paa-Maa deic-bung, ih zanc yiem heuc Sam Liemh Torng Kamv naaiv. Mbuo ziouc naaiv jiex ndaaih, mbuo nyei leih liemh, Taiv liemh, leih liemh yaac zeiz nyei. Mbuo yiem naaiv Mungv Laac mi'aqv, yiem naaiv. Mbuo zangx yiem naaiv liuz nzunc Taiv zanc aeqv, dorh jienv mbuo jiex ndaaih. Dorh jienv mbuo jiex ndaaih daaih, jiex naaiv Taiv deic naaiv mbuov naaiv oc, mbuov naaiv Taiv deic aqv, Mungv Naan. Zanc mv diemv naaiv Mungv Naan aqv, mbuo daaih yiem naaiv Mungv Naan deic mi'aqv. Benx naaic. Liuz, cun nyungc mbuo yaac yiem Mungv Naan yaac aengx da'nqaang jiex naaiv Janx-Laauv Sainyabuli deic. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc dongh Sainyabuli naaic yiem Mungv Naan bun ziqc ndaaih, Janx-Taiv gunv duqv daaih. Mbuo naaiv deix da'nqaang hnangv nor da'nqaang faaux, aengx jiex naaiv, da'nqaang jiex naaiv Sainyabuli naaiv Paa Saangv deic-bung. A'hnoi mbuo gorngv taux Paa Ndam, jiex Paa Saangv, liuz taux 79 hnyangx mbuo cingx daaih, ndau wuov deic-bung faanh lunc daaih mbuo cingx daaih aengx biaux jiex naaiv hnangv nor. Cingx daaih biaux jiex naaiv Taiv deic naaiv. Mbuo nyei gorn, mbuo Taiv Guoqv deix, Wuonh Luangh, Wuonh Jou mbuo m'buoqv nyei, Mienh muoz maaih camv wuonh nyei mv baac jangx mv duqv gorngv liuz meih mbuo haav gorx-youz mbuo yiem, mbuo mangc naaiv YouTube oc. Mbuo koi mangc naaiv, naaiv yie se zaah daaih lauh haic, taux naaiv deic-bung betv juov hnyangx meih yie zaah mbuo mienh nyei gorn-baengx naaiv taux ih zanc aqv. Liuz mv maiv hoc haih zoux duqv cuotv buonv sou oc. Mv baac yie bangc naaiv ih jaax mbienc longc naaiv computer naaiv zoux bieqc YouTube daaih bun mbuo, mbuo cou-cou nor mangc deix hnangv. Liuz naaiv hnangv nor hnangv. Liuz ih hnoi aqv, naaiv ภาค dui aqv, gorngv mbuo biaux taux naaiv jiex Taiv deic jiex norm dorngx, Taiv zanc nyeic lorngh orv dorh jienv mbuo jiex norm dorngx naaiv oc. Yie mbuox mbuo, leiz liemh yiem mv ngaanc bung mi'aqv, yiem mv ngaanc mungv laac mi'aqv, mbuo an naaiv mungv laac mi'aqv. Liuz wuov nzunc liuz njang hnoi porqv fou yie zaih gorngv deix gorngv Zong Guoqv nyei weic horngh haih duqv biaux cuotv wuov sin daaih cou-cou nor jiex mi'aqv. Njang hnoi daaih yie naaiv aengx bungx faaux naaiv gorngv taux weic horngh haaix diuc mbuo yaac ga'naaiv aengx biaux yiem Janx-Laauv jiex Taiv deic daaih Meiv Guoqv wuov. Yie gorngv taux naaiv deix dorngx mingh oc. Porqv fou lorqc, ih zanc naaiv se benx porqv dui. Ok. Ih zanc naaiv norm ndorn, naaiv norm island naaiv benx gorngv loz-hnoi mbuo gorngv haiz gorngv gouv gorngv mbuo haiv naanh naaic maaih mbuo Iu-Mienh, mbuo yiem jiex naaiv nyei nor, mv baac ih zanc maaih jauv naaic zoux mienv zong zei hei douh mbuo mienh nyei gorngv waac gorngv baeqc miuc waac. Corc oix lorz ziangh hoc daaih mingh norm dorngx mangc dangh mv deix, mv gaengh maaih ziangh hoc mingh. Liuz Taiwan dongh mbuo naaiv oc. Loz-hnoi mbuo mangc daaih mv jiex norm eo lo deix naaiv, ninh mbuo hnamv oix biaux mingh Taiwan mv baac ninh biaux mingh maiv taux. Hnangv nor, ih hnoi naaiv se 12 minute. Liuz njang hnoi borqv porqv fou cingx gorngv what happened. Porqv fou yie cingx daaih gorngv taux deix wuov Janx-Laauv deic-bung orqc, maaih symbol nyei naaiv. Liuz njang hnoi daaih gorngv taux deix Janx-Laauv deic-bung, weic horngh haaix diuc mbuo cingx daaih aengx biaux, cingx daaih daaih naaiv deic-bung. Maaih mienh hiuv gox baan, weic horngh haaix diuc mv baac lunx mv baan naaiv, ninh mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv duqv zien-zien naaiv hnangv haaix nor, weic horngh haaix diuc cingx daaih haih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung wuov. Njang hnoi porqv fou daaih aengx gorngv ga'naaiv mingh. Maaih camv, yie naaiv mingh hnoi-hnoi maaih gouv, maaih gorngv domh mienh nyei gouv yaac duqv. Yie maiv gorngv nzung aqv, mienh doqc nzung naaic mienh muangx maiv haiz. Mienh maiv hiuv duqv orqc, doqc nzung mbuo maaih camv. Liuz mbuo nyei manc-manc gorngv deix benx waac yiem naaiv lorz haaix. Hnoi-hnoi maaih. Laengz zingh. See you tomorrow, porqv fou.